Dai qua mwe. Kwani tomaji baturanzere ni bapungoma. Bona kinko bori ni mwa dai kwet. Aye. Ai wende vichete free. Abigo kanyoro. Ona bueno, waje kwe wana vyo hivyo. Bwana. Ah, diano tamo mo. Basi bono omwanchwa omorigereri olorigereti abagusi Global Radio ase birone byabono aiga ne ase pare korudaraja mbili yatira gochiase chi county rogorose county ya KISII aiga ando chenga aiga no narenga marago beke na deta aiga nsana so nertu bya dorra mone bundira boye kangakire bya terangi akiboneke na ikira aiga ndo chenga korra bundi echinchiyo chidu kanchire moina ale bakora ro chisimi ndo chenga chons pie chitago ire nabo igondo chenga gochirogoroga igase na ria panera konda ndanye kitali kurukuna hema ndo chenga nsali na roti ndo chike banda gochimata ndo chenga bitago ire byonsi na nsaro kora ndo chenga ebintu mbira ige binge bibeta kobera ansa iga bakonchianga na ndo chikende gyonsi omwanchu murigereri nabo igo omwanchu omotegere bunoroche ani go chipipi ndo struggle bagotema gosibanya ko bakore biasara byabo ekogera iga no bakorusia chumbi no bakorusia mabuta akira bone ndo chenga ebinta iga nigo bichencheti timaitinga igo nkonyoro yo muito anyara ko bakagotorera tumaina ngikegenderete nara iga bara ndo cho baenda to seli botaka bado advantage ya baenda to seli iga nebintu bakorigibia byo gupima chikiro tumaite ndugu nsungo goja na cyo korkwerieta esa marieta ngoro kwaturi nje ninkobere stage moino bono twajire kuboka buna nje natigete bikoro toga ese bundi najire gocha na nyorire nonye ese bundi inanye tigete tinoje goseneroro bona kinkobori na ki account government abantu mogotagorera abantu ebintu bono muna chisimije chebe tokorwari chibire nchimanyirie sichire mogote ya abantu batokororo rende barusie ebintu ngora ngora roye mwabaite notes batokororo barusie ebintu byabo no mupangirio muratagore ebintu botuko buna abaibi totigete ebintu gabo so ngo tomayete ngabo ibimbo ye kafio saine yatonyora nyumba twatiga bone account government ke goibera abantu ebintu bono bumate no boibi kena itega iga mwaka kena itega botu kangesa 10 jamaro bana so ndu bya tonsalia mune bundigete tumensa ngapi batagorete ebintu ebi iga bachaka saine ya botuko bune kafio go chaka saine ya botuko bantu bamaite bajire abantu bonse bajire nyumba bagacha gutagora nara iga ole bundi nsa gosone bya tonsanda iguna ki mwaka skagocha mwaka ngo moranda na gotoka nsana ki mwaka mbya mano njengo ne manas ne chi watermelon kuringana na rorire ga ne kafi ya chagete go chakaga igo bona ngantu abande toka nyambara chikorara paisa ine asa account government ya bajaga sakara saa 5 igo bona na ribageri banyorire yego sare bintu bito gabo songo nasenga na twache korara nyombe kafi go tumnya kitu nyomba bayira ndano bakorega yasara ninga binebi yo to komugambe jengo to ka market plaza magaga lingoro kumangera ongoro sia baisike biara bwana twache koboke ke mambi twanyorire taoni furugire bobepi bwana akino to koragera kuruga nkibago to bodi zende totara ndo yo para tole uroche ma tole ga utima batu furuge iga uroche ngai abana no totegemeta abana school fees no to kurusiga kerege ndagira nini ne bana baro batu furugire ngai uroche to gochiga mano mingi mwanchomo rigenda bago mwanchomo tegari kwigwerera ayo monyene timatina ababata goreta mbara byaba no bugate kuruno mate mbara byaba abantu batagoreta na abantu be county nege ndeke nekora batagora nkie ketora manyanga kibanga bate te okore expansion nye no tinja arwete nga sidi town ye kine go chai senaki lakini mono omaite okay expansion ntoka nitagendera lakini mono ga kina intuga no tokoragera ebare goteire okay ngai bago toire bago torusiga ngara rutambo tomongena skango goja na kyokor kweli tamami
Na internet na morango ruko. Na morang biashara kyo kole tauni. Ngo ninde chimask na matunda. Na into twachikuboka twanyore bintu birega twakumisana na ndengo sabatore serikali erigereri nongwa ya charigereri bintu bire nsaiga atari chibo. Mwanchu muri bona bogonya kurigereria orenga nkigendereta igangonya to kumanyina nkigendereta ngonya tole chisiminchira ari chiruka nchenge moino garia ina tebi ngo simigo chia rustugume boiro chikairwa bintu mbiro byarenge chiruka mali bya rustugo boigo bikairwa igabona ngo to ngonyora kana kurigereria ngorenga nkigendereta ngo gote ngonya toroyo mato erre buya boikere ngo nkigendereta se town ya KISII town. Ande no chenga mbara ba igira iga koranga na basaba boda boda na boyo mbara mona bara iba bake na bago to erra na bago to erra batenga nkigendrete abana biashara bande mbara iga na bago to erra nkigendrete ngorio kwana mugambi na bocha kererieta ote ingwete no mugambi na ote nga mugambi kio ina bocha kereri to nkigendrete asamaleta ngoro ko mheshimiwa Frank Merina omumenyinde we town ye lero iga abantu baitu ba KISII town mbirero bale ekene kiranye kiroro abana biashara baitu bakonyora esenga kiyege sunte enga kiyabo tuko etogotebye county government yetu iga serikali yetu ya KISII county abana biashara aba mbali banyama abana biashara aba mbabwata chifamily gose bono bone gento toko basabe serikali yetu ya KISII county government enchire ngiye yogo solve a problem gose ne issue keroro no gwikaransa n'abantu abaiga bakebe town ma mubange bintu iri mukonyane ebiashara ebyo gukora force food transition terigo cyaba gento kiagera abantu abange basirire nibo yabe town ga basirire biashara byao basirire investment yabe banyale bagotegemea. It was prudent enough for the county government mugaso abantu abaoro kigwese bakobekereru mbago sugumunga bo tukwe bintu bigo tagoro abantu bakwebere bintu byabo igobune abagara ibe town yetu tumekataa na hatutakubali biashara kama hii iendelee kuumiza watu wetu wanyonge wale wako hapa chini. Kende mheshimiwa Frank na eteri tukolega roga margo banga sundu bya ton samo ne bundi kerkende not sinja etunja na ntugo cha saba ntabata korre tuaiga. We agree na there is a need for expansion here town. Ekere expansion here town ngocha we agree, but there should be procedural way yogo transit abantu abaiga kubai toko bambusho baga chitege obotuko bate bange desbago bona chi family cyabo na abana ngai bago abana abasikali bangomnyoki abana inchi bale peaceful na masasi, something which we cannot allow as leadership. We will not allow and we are not going to let our people allow this kind of business to continue. Yes. Mwancho bolge na boigo mwancho motegeli ndo chenga ndo mugambi na ikira igana na bakurwa mangana na bakuru ngana yae ertogunga nkigendete ga munyore brief munyore nkigendete ase etauni ya ito ya bosongo na kio mora ina kilieta na bagonde sokurukuru amarietane ni ngoro kwa Duke Samuel Nyarango igondo mu MC Kitutu Central Ward Igai Town. Igai Town ntubata ba MC batatu omu MC bale bane tubata omu MC obogia kumu kurukwishuma matundura tugatwara Kefa mrefu oyo KISII Central tugatwara amana Ibrahim Ngubo oyo baracho igaso byenga amangana ya municipality ya ngakora siri tukulia lero chwikibere cyerire twikaransa amana barobwo na leaders ba abanyabiashara tugakana enoti batoye bangete kwa abana biashara bako baseri batamatiasa bako baira tugateba gwika banyekanzo mipangilio toke oyu batete toelewane, lakini maminja yayo bachire asobo tukubwa lero bangeire gutagura bioski bairire bintu by'abantu abana biashara abayona bariga abana biashara barabake tari abanene bona baumiete na abake abanene tumajase bari uisakuriye ebyeni byabo una bariga barochikainenga ni hao wadogo bono gwikiraiga municipality umupangilio yebwate ntunto you understand it as leaders be town ntunto you understand it ekiagere twatebetenga toikarazamo na abanyabiashara batu umupangilio egento batagete banyore drainage virusi banyore walkways and chivaranda ebyoski ebiko tagoro ebirese chivaranda kai ebyoski ebire ekiagere the real sense ebyoski bont indu example ebyoski ekeresa kia tagu kuruza ese varanda kere kiare walkway te yoga iga stage ebina byo bituto koboria gwikira iga bona iga abanyabiashara baumire ebintu byao byasirire ngogo chikobakana abanyabiashara baiga mbabwate chiloni ekibago bagwakana aba chukuru cyasigetu abana bachireka na lirero liri tukolitangani ingaki abana baguchikoba
Aboro unayo mu MCA ano mugambi wananchi abamba kuboka baro banyene bande kuwerwanira na kibono nchira kwa bigri because byatako iro ready byasara byawe bintu byawe bya rusi gwa byose byawe byatako iro nchira kibono ko bakonya bana umwe tabakolera bano no mu MCA na kioko bakonya byamona na kiagira na kaga gasibare twasangira muna borobu na rigireri damages yabeire na wakire manager ya municipality oborire na akire the chairman oborire bono gwikiraiga egento keroro gioka na kirate banga tigatogende offices chiabo tubanyore batu address tumanyanga ngitu gibate okora basi bano umwanchwa umorigere nabo igo mwancho motegereri kwigwere kurwa somo MCA buna watanga nabo yachinchira bekire ao akone kibuna amangana ya nyarako bagakoreka na igase town yeto ya Bosongo munyarako bagakoba address rigose korigereri gwani gatanga ni bakoenda senchira ye masemo oikase chabisi chabo elibari linganchira ki abana byasaraba bakwerigeria abande ne byato bagosona abande na matunda bakonya abande ne cyanga bakonya nabo igetuganira naraga ariyo konjisimi ni gona ungachisimi chinchiyo imechonsi na kibaonya ko bako compensated kibakonyore bintu byabo tima tinga nango taigurta mboto ndio mono mararia nje murenda ngurugu mheshimiwa Bob Kiboma nguru jikura Central Ward last week ntu arenga na mo chairman ya board ya municipal council to kwa na issue ya town ma eba tetenga eto gambeta na banda tukaigwa na barabu bari abantu basi bakobera omagoja gutagure byose nderio sense bande batekorosia emetaro ya town byose kumne bi stage ma bantu ne bechirangi baba gachirangi ago tukumitinge gara bagotagura ngebanda baguja bana bota bana bona korona erororo. What do we do? Ana magosa mane county government ya KISII yakorire ego toke miao besana mangana bunaya bono twaso jinsa iga abantu baturutira madasura base baruta madasura iga library tusikuri bona iga eneri saziaru tu ala jokoro mwananchi ugwakane taxi ya Bosongo tororo besara sike tupneke ntubuna bare aba KISII town tumekemea kitu kwa njingine mbaya sana tuwanja mangana bunaya ingicho kubodi mugaka nsanga pibacha gutagora ibande ebintu bibacha gutaguranga sasa oje butuko ke mu matika fyunigaro monta yore town ma kiri monta karaire abantu byasara kiri town ma ntugwanja mangana muna yapi toda abantu ko haki ya sekorekana amana municipal bakonya abantu ba KISII town ajuna agenda tase town yeto ya Bosongo nkwena turasore KISII kerobasyo tukumanyinga omu MCA otebirengo tararero monyene amona abananchi aba abaike achobisi chie county ya KISII go chobisi tenerte municipality ya county ye elibatoerera ya mase mongana ki nchira kibago chikoimukia go senjira kichiwende kuimukiwa ko ene kibuno mwananchi o kawaida kwerigeria mwananchi o kawaida konya matunda mwananchi o kawaida yogo sone giato mwananchi o kawaida gwake giaterange na kiakonyora ebintu bya byasaretigwe na kiakonyora rangi ya yasire kule igoro na kiakonyora simia ya abe geta sekretari koni yasirre abo ngorenda turutu yakaba tukumanya asante sana lakini ulikuwa umemaliza